Najdrożsi, co mogę powiedzieć? Witam szanownie grono pedagogiczne z Hitboxa. Witam grono pedagogiczne również z YouTube'a. Ja jestem Niklaus, to jest Dark Souls. Dark Souls, ciemna dusza. I ja tutaj gram i na czacie są specjaliści, będą mi pomagać. Dobrze, tak więc co ja mam zrobić teraz? Takie pytanie, co ja mam zrobić? Gdzie ja mam iść? Ja byłem tam i wróciłem. I tam już byłem i wszystko zrobiłem. Teraz mam chyba iść... tak, żałujcie, że nie ma was na hitboxie. Kaj to iść teraz trzeba. Chyba... tam. A, Estusa ulepszyć, ale gdzie? Gdzie tego Estusa mogę ulepszyć? Bo nie wiem. Dalej nie umiem ładnie się turlać. Dobrze, że umiem skakać. Po prawej są schody na dół przy ognisku. Po prawej, ale od ogniska, schody na dół. A, te są do góry. Koło drzewa. Koło tego drzewa. Tu jest dużo drzew. Teraz ogarnę. Czy mam dojść na ten cmentarz? Tego niżej. Tego. A, tutaj, okej. Dobra, dobra. Mam to. Jest bab... Nie odpowiada, nie może mówić. Wzmocnij, butelka Estusa, tak. Tak. Dobra. Estusy wzmocnione. No i to tyle, nie? Z mojego pobytu tutaj. Dymy wyżej. I teraz co? Teraz cisnemy tam do łonych. Chyba na cmentarz, nie? Albo jak to się godą na Kerhof. Tak mi się zdo. To wiemy. Było sam. Tu okej. Na cmentarzu są silne szkieletory, ale ja chyba jestem na tyle duży. Cmentarz olej. Tam są fajne, błyszczące rzeczy. Tylko ich tu będzie sporo całkiem. Można spróbować. Oni tam leżą. Spróbuj na dach katedry, tam gdzie biłeś szamana. Łoje! Ale to jak ja się tam mam wrócić? Dobra, spróbujemy najpierw tutaj coś, cokolwiek. Windą, no dobra. O, one są jakieś lepsze. To są pierunie. To są trujące szkieletory. Pierunie, jasny. Aha, to jest krwawienie, no ja myślałem, że to jest jakaś trucizna. Dobra, jedną duszę mam. Tak sobie gram. Ale powiem szczerze... że chyba nie chcę tam dalej iść. Także zjem Estusa. Dobra, jak dojść do tej, bo mnie tu przyniósł, jak ja tu przyjechałem w ogóle? Mnie tu pierwotnie przyniósł ptak, ale... Gdzie jest winda?
Winda to jest tam, że muszę przejść przez ten most i tak dalej? Bo to jest tak, że jak ja w to nie grałem od wczoraj, to ja już nic nie pamiętam w ogóle. Czy mam iść tam, po tym wiadukcie i do tego, nie? Do zamku. Tak mi się wydaje, no bo gdzie? Aha, przecież no tak. Za grubym blondynem. Że ja nie pomyślałem. Za rubasym. W sensie, zaraz. Gdzie ona to była? Tutaj gdzieś, nie? O, jest, dobra. Czyli na dół. Znaczy, na dół, do góry. Łe, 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 łe. Muter jeżek. Tam zaś pospawnowało tych ciululululów. Dobra, idziemy tam, Kajbył szaman. O! A to mnie kolega nieprzyjemnie zaskoczył. O! Zaś tam tyle ich przyjdzie. Nie, to będzie zaś tych pełno. Oje. Nie! Nie! Uciekaj, Niklaus, uciekaj! Nie! Dwóch zabrakło. Masakracyjo. Ale było blisko. Muszę ich wywabiać i ich bardziej po kolei walczyć z nimi, bo... Powiem tak, jak tak będzie, to gówno będzie. Tyle mam do powiedzenia. Zgon. Można mi dopisać zgon. 17 zgon. Ech. Jak pech to pech. Dobra. Byp. Wiruje cały świat dookoła. Aż mi się miecz rozmazuje. Dobra, parafia Fara Nieumrzitych. A ja tu mam na ekranie kursor i on nie wadzi. Chodź. Dobra, teraz z nimi się rozprawię. Co tam było? A, to jest wiadomość. Tam są moje dusze! Idą. Cipony. Dobra, dobra. Koledzy, koledzy. Nie po wszystkie naraz. Chrystus. Estus. Dobra. Oddawajcie moje pieniądze.
Moje ulubione. No bo łazimy na wierzch. Spinujemy się. Spinowamy. A co będzie tam? O. Oby nie ożyły. O! Nie podoba mi się to. Dobra, szybko, pomocy. Jak z nim walczyć? Jak z nim walczyć? Boss hype. Oh my gosh. Boję się. LOL? Dobra, no. Dobra, dobra. O, jeszcze ogonem. Estus, estus. Kurwa, ty chuju. Przepraszam za wulgaryzm. Dobra. Dobra. Odciąć mu ogon. No ale to już widzę. Widzę, że będzie ciekawie. Dobra. Wiecie, ja już pomału zaczynam rozumieć, na czym polega to, że ludzie tej gry tak nienawidzą, bo jakby to była inna gra, no to człowiek by się zespawnował przed tym bossem, nie? Ale że to jest Dark Souls, to ja muszę dojść do tego bossa, muszę przejść całą drogę, muszę zabić przeciwników po drodze, może tego nie dożyję. Jak nie będziesz dawał rady, to możesz zmienić się w człowieka i przyzwać na pomoc Solaira. Aha. I co, i on będzie ze mną łaził? I mi pomagał się bić? Legit. No dobra. Najpierw załatwiamy biznesy tutaj. O! Dobra. Ej, a ja bym tu może to spróbował przebiec, nie? Myślicie, uda się? Udało się. Szkoda mi po prostu nerw. Oni wejdą? LOL, wchodzą. Dobra. Już jest. Kurwonix. O, ten atak jego toporem jest... Jak ja bym miał uniki, ale ja nie mam. Ale mnie przygniótł, jebany. Dobra, tarcza nawet absorbuje. No, nie ten. Tego ataku nie absorbuje. Ej, co jest? Co jest, że jest... What? Co się... Co są dwa?
No, aha. To jest niespodzianka, powiem wam. Lubię te niespodzianki w tej grze, typu na przykład, że z jednego bossa się biorą dwa. Jak mi się teraz nie uda, to biorę tego pomagiera i jadymy, bo nie chcę się już na mecie nerwować za fest. Dobra, tu to przejdziemy na szybkości. Pyk, pyk, pyk. Tam to ich przebiegnę, bo mi się ani z nimi nie chce walczyć. No, tak się, tego się nie spodziewałem. Dobra, nie, Niklas, nie, Niklas, nie. Niklas, na drabinę. Dobra. Dobra, pijemy Chrystusa. Ciulomy. A ten atak też idzie zesparować i no. Aj, tutaj źle. A, jak jest się za blisko, to wtedy... Chuj. Dobra. No bij. A, spopielił mnie. To jest tak, że się szybko zabija, ale... Je się szybko zabija i one szybko zabijają mnie. To jest ewidentny minus tej sytuacji. Dobra. Bierzemy tego kolegę. Jak to się robi? Jak to się przywołuje tego kamrata? Bo mnie sam zerwie. 20 zgonów. Ło, to na YouTubie łapka w górę za to. Okrągła rocznica zgonów. Człowieczeństwo z ekwipunku i odwróć pustkę przy ognisku, okej. Czyli mam dać odwróć pustkę, tak? Brak Aha, mam użyć człowieczeństwa najpierw. A gdzie tego człowieczeństwa się używa? Czy to jest gdzieś tutaj? Tu jest człowieczeństwo, dobra. Jestem człowiekiem. Jestem człowiekiem. Dobra, i jak teraz z tego? Jak teraz z tego kumpla? Wow, ale jestem ładny. Jak normalnie jak bdziążka, to miał być hop. Przystojniach. Co to jest tutaj? Aha. Ściągaj, właśnie, zobaczymy jak wygląda człowiek. Aaaa! Golas! Jaki golas? Jaka klata owłosiona. Żeby nie zginąć, bo jego mogę przywołać przy wejściu na dach. Aha, okej, dobra. Beka. Ale mam dużo rycerskich zbrój.
A czemu ja mam takie nieużywane? Taką sobie wezmę. To jest najlepsze. Wszystko. Dobra, lecimy. Teraz się uda. To nasze rycerskie hasło. Suspensorium, tak, też wahate. Teraz musi się udać. Z kumplem to wiadomo. Aha. Aj. Oj. O. Estusa se wezmę pod rękę, bo to wiadomo, musi być. A, jak się jest człowiekiem, to z tego wynika jeszcze coś innego? Nie wiem, większy damage, mniejsze obrażenia, większe obrażenia? Coś się zmienia? Czy to jest taki inopic? Ludzie mogą nawiedzić i atakować. Aha. No, znaczy, myślicie, że w to gra tyle ludzi, że mnie by mógł ktoś zaatakować? Ja trochę wątpię. Ej, nie. Nie. O. Ale mogę jeszcze raz, nie? Mogę chyba jeszcze raz. Ale jak mnie normalnie masakra to była. Co oni mi zrobili? Dobra, to bierzemy jeszcze jedno człowieczeństwo. Jeszcze raz odwracamy pustkę. Ach, tak wyszło. Ojej. Widz jakiś będzie na mnie polował? Nie no, wątpię. Mógłby jakiś widz mi pomóc na przykład. To by było bardzo mile widziane. A nie tylko bić i bić. Wszyscy by tylko chcieli streamera sklepać. Nie wolno. Ciekawe, czy fajny będzie Dark Souls 3. Może se kupię, bo to mi się bardzo podoba. No, gierka jest spoko, jest satysfakcjonująca. Będzie trudniejszy. Czyli, że będzie trudny, jak to się mówi, masakracyjnie. Niż w tym wypadku, bo mogliby poziomy trudności dać. A ciekawe, jak wypada w porównaniu do tego, grał ktoś w tą polską grę? To się chyba nazywa Lords of the Fallen? Coś takiego, nie? Fajne to jest, to takie no... Europejczycy robili i pokazuje europejskie klimaty, także... Powinno być takie trochę bardziej autentyczne. No i na pewno grafika jest ładniejsza. 12. No chodźcie, kurwę uszę.
No, teraz lepiej. Jest łatwiejszy, ale tempo rozgrywki jest wolniejsze. Znaczy, tutaj tempo rozgrywki nie jest jakieś szybkie, no ale ja mam wolną postać, to też jest inna sprawa. Dobra, wszystko co moje odzyskane. Ja sobie jeszcze tu zobaczę, bo ja może coś tu pominąłem. Nie, tu byłem. Dobra. Jest jeszcze Demon Souls, nie? Demon Souls to chyba przed tym było. Hua! Tak, Demon Souls tak jakby jedynka, to tak myślałem. Czyli to tak Seto mi gadał, bo my zgadali o tym z nim. Dobra. Dotknij znaku wezwania, to jest to, nie? Wezwamy kumpla. Rycerz Solar. Solarz. Solosz. I co? I on teraz będzie... Aha. Aha. Praise the sun. To ten z Polsatu. Właśnie tak się zastanawiam. I on, powiadacie, będzie mi teraz pomagał w walce z tym okrutnym... No dobra. Jestem gotowy. Ale Solosz... Solosz, ciulej mu! Dobra, Solosz odwraca uwagę. Ale mi zajebczył. Dobra, ogniści bracia. Bracia, patrzcie je, no. Jak No nie! Nie! No jak mnie mogli zabić? Ze Solarzem? What? No i co, to po Solarzu? I teraz musiałbym następnego wzywać? Fuck. Ale tam będą te dusze leżały, nie? Przy tych bossach. Holy shit. Dobra. Biorę człowieczeństwo, wzywamy następnego Solarza. Teraz wiem po prostu... Solarz miał go zająć, a ja miałem tak poobskakiwać fajnie i w ogóle. Tak to miałem zrobić. Po co ludzie grają w tą grę? No... Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem jak to będzie, ziom. Nie tu. Nie wiem jak to będzie, ziom. Teraz się uda. Teraz Solarza zostawię jako przynętę, a ja będę ostro tukł. A może z łuku? Co wy o tym myślicie? Może łuk? Może Solarz będzie odwracał uwagę, a ja tam będę tukł. Jak ten tuk. Ale mam pępuszek. Ojej. Słodziutki. Z lukiem. Będę się cyckał. No dobra.
Jak się mam cyckać, to wolę mieczem. Teraz najbardziej to się tych kurwonów tutaj boję w sumie. No chodźcie, chodźcie. Nie tak do śmiechu jak się ginie, co? Dobra. No, na pewno muszę sobie wziąć sakstusy. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. To nasze królewskie hasło. Dobra, ja piję sakstusa. Bierzemy solarza. Chodź solarz. Fajnie mi się świeci z łeba. Cześć solarz. Powiem ci tyle. Idziemy. Dobra, ode mnie raus. Ode mnie się papieruj. Ujebałem ogon! Ujebałem ogon! Solarz, napierdalaj! Solarz! Solarz! Wal! Wal solarz! Czemu to żyje? Co jest? Czemu on żyje? Ej, my zabili go! Solarz! Co jest? Ej! What? A on ma drugie HP i no ja tego nie widzę. Solarz! Bij go, solarz! A! Jest! Solarz, żyjemy. Na YouTubie łapka w górę. Ło. Dobra. Z pomocą solarza, ale się udało. Co ja to dostałem? Topór z ogona gargulca, ale on jest słabszy dużo. Weź się zabij w dzwon. No dobra. Zabijemy. Ja w ogóle nie ogarnąłem co się dzieje, bo ten drugi... To tak do mnie wyglądało jakby on nie miał HP, a on dalej żył. No, a on miał HP, tylko mi zasłoniła wiadomość. Tak to było. Nie mogę na was patrzeć, betonowe kurwiszony. Bijemy w dzwon. Dwanasto, idziemy do kościoła na mszo. No i dostałem osiągnięcie. Dzwon nieumarłych. No dobra. Tylko co to dało? No i co? No, Praise the sun. Dobra, złazimy.
Praise the Lord! Ale by teraz było, jakbym spadł. Nie chcę o tym myśleć. LOL? Who are you? Greetings. I am Oswald of Kareem, the Palm. Thou art a friend. For thee, a warm welcome. Cometh thou to confess, or to accuse? For indeed all sin is my domain. Opuść przymierze. Prośba o rozgrzeszenie? Co? Mam się rozgrzeszyć? Co to daje te rozgrzeszanie? Jakoś nie jestem przekonany do tego. Nie rozgrzeszać się. Jak będziesz zabijał NPC-ty, to wtedy będziesz... Aha, bo to są grzechy za zabijanie NPC-ów, dobra. A co to jest opuszczenie przymierza? A, wiem, bo to się z kimś tam w przymierze wchodzi, dobra. Dobra. Co on ma na sprzedaż? Talizman wielki. Znaczy, że on jest taki wielki. Pierścień krwawego ukąszenia. No, nie stać mnie na to i tak. To w sumie nie wiadomo, co tutaj ten... Nic tu nie będzie ciekawego. Czyli ja od niego nic nie chcę w sumie. Thou art welcome anytime. It is only human to commit a sin. No. Nie przekonał mnie dosłownie ani trochę. Nic. A nic. O, Tarnowskie góry w tle. Ależ ten przewrót. Mięsisty. Tak to umie, a tak już nie. Jak kloc. Jak taki kloc. Dobra. Co, chyba wracamy do ogniska i rozdajemy duszyczki. Teraz ja bym poszedł, rozdał dusze. Mam ich dużo. Czy zaś są te gnoje? Nie, na szczęście. Dobra, to wracamy. Tutaj jeszcze się walają zwłoki. Śmieszna sprawa. Ho, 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 ho. A co tam było? Nic. Chwalmy słońce. Tak, praise the sun. Aha. To ja jestem tutaj przecież do Kowala, no tak. No, lol. Chcieli mnie zaatakować z nienacka. Wód? Ej! Ty gnoju. No. Dobra. Nie, zaraz. Nie to. O, tyle do wydania. Dobra, co by tu sobie wziąć? Na pewno siłę
i witalność. Muszę być silny i witalny. I jeszcze bardziej silny. Chyba tak, nie? Myślę, że to będzie rozsądne rozdanie punktów. Żeby był power i w ogóle. Co o tym myśli szanowne gremium? Czatowe. Jaki ten pad jest zapocony cały w ogóle. Ła. Ła. Fuj. Dobra. Akceptuj. Dobra, i co teraz? Aha, bo mam słocze muski. Smocze łuski. Ja chcę z nim pogadać. Well, hello again. You seem to be doing all right. Święty Mikołaj. Anything forged? Witam panie od Wiedźmina. I co? I teraz mam sobie zrobić... Aha, nie. Wzmocnienie broni, nie? I co? To dać sobie wzmocnienie broni na chyba... Aha, na smoczy nie mogę. Na smoczy nie mogę. Ale na pewno sobie naprawię. A może wzmocnienie zbroi? Będzie wtedy 40, 17. To może tarcza. Nie wiem. Może na zbroję bym to dał generalnie, bo to tak... najogólniej. Nie opłaca się w... Aha. No tak, no to chyba nic nie robię. Chyba tutaj nie robię nic. Dobra. Don't get yourself killed. Dobra. Ale ja sobie ten odcinek zakończę tutaj, bo one potem mają po 10 godzin, no najdłuższy miał niecałe 2. Także jeżeli ktoś na YouTubie dotrwał, to gratuluję, proszę zostawić łapkę w górę i widzimy się w kolejnym.